Shit. Irikalikusmere wawo. Izwake ha. Abantu la ngaphandle basakholelwa kumina noma ngizwe rap ngiphuma kodwa bathi lento kumina ba complain bathi ngikhona ngiyakufihla la kwigame ngachazela ngikudonsa indlebe ngekuncinza lapho ngizima ngiyazikasi bazongifixa masingidlale yami indima bathakazi bazongimisa ama advice wamajida nje azongishintsha mhlawumbe angenza umuntu ongcono career nje azoyiphila ngiyakholelwa ngineqiniso nje singalazi ukuthi umuntu umnika amandla bethu njalo uma ungabazi baningi sinamaphupho amathalente nje singawazi siwabona nje masikhulu kube ngcono sesinolwazi abanye bacabangi kuba ngcono senginomfazi kulanje kuDisemba uyidlile yonke nebonus sisuke epostoli sithunywe ubaba nasixoshake uNkulunkulu njani imkhonzi ngikhetha ukulalela ijoyous leli thuba ngalidinga-ke futhi akekho ungangivimba-ke njengomchunu uyangizwa-ke ngingalo nginqamuka ingalo nje ngiphike kuphele nevalo nje ngife ngibone ledalo hawu ngazi ungizwa ngendaba undawo ndusibhene senala kumbe bafethu sesaqaswa nje umusic amabhinca amakasi rap ezokholwa nabefundisi kodwa besingabambana lezo inkinga sikayilungisa kulezi nsuku zokugcina umhlaba manje uyabhujiswa kosala abafana ngoba nizwe singidodisa seniphilela ukuvunywa emakasi ne-social media le mpilo sesayijwayela sikhohle sinobhudinosis ngolani ngithinta inhliziyo like an emotional singer empilweni okulindelekile kuningi wena uthini umbono wakho sazi ukuthi ubulili bubili ngavalo lova ngazi ukuthi utshwala buningi ngaze ngafunda igeography ukuze ngikhole umhlaba ushintshe noma ngishitha masebe ngibuza ngisaphika ikhwapha lingithengela ugwayi mangivuka ekusena ngisahlini babuza obaba utshwala ndoda sabuthinti bangifakela umuthi noma sengifika esitolo ngisafithi le kasi rap eseculawo njani ifili phela angiraphi ngey'bhamu immese nje namaphiki ntombi yakho ngingayi-afford nje kusala ushintshe sazovulela namanye ama-flow ngisawasha isinki Irikalikusmere wabo shout out to King